Nein, sich nur Ballons. Evet hocam. Saçlarım biçim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Turuncu yol. Buna bugün hasta diye. Hala hasta, bugün de hasta, ısrarla hasta. Almanya'ya hoş geldiniz. Hastayız. Çay iç geçsin. Çay iç. Antibiyotik mi? Hiç gerek yok. Yatacağım, geçecek. Evet arkadaşlar, Berlix'in yeni bölümüne, Turuncu Koltuğun yeni bölümüne hoş geldiniz. Hoş bulduk. Burla Hanım, siz de hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hala hastasınız. Hala hastayım. Teşekkürler Almanya. Bugünkü konumuz Almanya'da Almanca şekilde yüksek lisans yapmak ve Almancayı da aynı şekilde Almanya'da öğrenmek. Yani öncesinde dil öğrenimi, sonrasında da yüksek lisans. Sen buraya Türkiye'de üniversiteyi bitirip sonrasında geldin. Evet. Almanca Türkiye'de... biliyor muydun buraya geldiğin zaman? Hayır. Ya şöyle bir tatlış bir tesadüf oldu. Ben Türkiye'de üniversiteyi bitirdiğimde Haziran ayında bitirdim. Benim o dönem hala babam burada yaşıyordu. Ve hani hiç Almanca hiç böyle konular konuşulmadığı için gayet normal üniversiteyi bitirdim. Hani her üniversiteyi bitiren genç gibi işte yaşadığım üniversite şehrinden ailemin evine dönüp iş arayıp çalışacağım diye düşünürken o dönem işte Boğaziçi Üniversitesi'nde yüksek lisans yapmayı çok istiyordum ben. 2012 zamanında işte Euro, TL paritesi çok iyiydi. 1'e 2 idi yanlış hatırlamıyorsam. Madem Boğaziçi'nde istiyorsun o zaman hani yanıma gelirsin o 9.000 euroyu veririm ama yanımda kalırsın Almanca öğrenirsin diye bir teklifle gelmişti babam. 22 yaşındayım, tazeciyim neden olmasın deyip gerçekten atladım buraya geldim ve bildiğim tek şey ya, nein. Bu kadar. Hiçbir şey bilmiyordum. Peki buraya geldiğin zaman Almanca öğrenmek için hani hangi adımları attın? Nereye gittin? Ya da nerede Almanca öğrendin? Benim vizeye alışım zaten Volkshochschule sayesindeydi. Garantörüm babamdı ama Almanya'ya gelme sebebim olarak 3 aylık satın aldığımız VHS kursunu gösterdim. Volkshochschule. Oradan kabul aldım ilk önce Almanya'ya uzun süreli giriş vizesi olarak. İlk 3 ay eğer ilk defa Almanca öğrenecekseniz kesinlikle tavsiye ediyorum. Almanca başlangıç seviyesinde hani Almanların deyişiyle aptal anlatır gibi anlatıyorlar. Yani işte şu telefon sizin dilinizde ne deniyor diye gerçekten anlattılar. Ve ilk 3 ay hiçbir beklentiniz olmasın. Ben hiçbir şey anlamadan 3 ay boyunca kursa gittim. 3. ayın sonlarına doğru yavaş yavaş kelime anlamaya, cümle kurmaya başladım. Tabii ki dili ülkesinde öğrenmek de daha kolay oluyor değil mi? Belli bir süre sonra. Yani kurstan çıktıktan sonra da direkt konuşabiliyor olmak. Kesinlikle. İşin Kesinlikle. daha artı tarafı. Yani tabii bu noktada yaşadığınız şehrin çok büyük bir katkısı var. Ben Sindelfingen, Baden-Württemberg bölgesindeydim. Her ne kadar işçilerin çok yoğun olduğu, yabancının çok yoğun olduğu bir bölge olsa da alışveriş yaptığınız yerden otobüs şoförüne kadar herkes Almandı ve hani en ufak bir soru sorma girişiminizde sizi konuşmaya teşvik ediyorlar. Türk bile olsa ki kaç kez Türkiye denk geldim asla Türkçe konuşmuyor. Öğrenmek istediğimi gösterdiysem elinden geleni yapıyorlar konuşabilmeniz için. Bu çok büyük bir avantaj. Peki bu süreç master eğitim programına başlayana kadar kaç yıl sürdü? Ya da şöyle düzelteyim soruyu. Şöyle düzelteyim soruyu. Ben buraya dil öğrenmeye geleceğim. Sonrasında da master yapacağım diyen bir insan için. İlk geldiği sıfırdan yani 3 tane kelimeyle Almanca bilerek geldiği noktadan master yapabileceği noktaya kadar aşağı yukarı kaç yıl geçer burada? En az 1 yıl. Çünkü master'ı yapabilmek demek C1 seviyesine sahipsiniz demek. Yani TESAF ya da DSH ya da herhangi bir üniversitenin istediği bir Almanca belgesine sahibim demek. Bu sadece ezberleyip çalışıp hızlıca geçebileceğiniz bir sistem değil. Bu gerçekten yaşayarak, ter dökerek öğrenebilecek bir şey. 8 ayda bu seviyeye gelen arkadaşlarım var ama hani ben hazırım artık üniversiteye başlayabilirim dediğiniz nokta minimum 1 yıl. Minimum 1 yıl. Ama tabii Almanya hükümeti size Almanca öğrenip üniversiteye başlayacağım süresinde ortalama 1,5 yıl 15 ay kadar vize veriyor. Peki sonrasındaki başvuru sürecinde hangi üniversiteye kabul edildin master eğitim için? Benim şansıma ben 2 üniversiteden birden kabul aldım. Berlin'deki Freie Üniversitesi işletme bölümünün, bachelor bölümünün 5. sömestrisinden, burada sömestr başına da kayıt yaptırabiliyorsunuz. Yani 4. sömestrden başlayacağım diyebiliyorsunuz. Kış dönemi ya da yaz dönemi olarak 2'ye ayrılıyor. Bir de Cottbus Brandenburg Teknik Üniversitesi'nin işletme master'ından kabul aldım. Zaten amacım master yapmak olduğu için direkt master programını tercih ettim. Çok da iyi yapmışım onu.
Canım Kotbus. Herkese tavsiye ederim. Tabii çok affedersin, muhtemelen fazla sorun vardır ama başvuru sürecinde çok çok fazla üniversiteye başvuruyorsunuz. Yani bunu şey olarak düşünmeyin. İşte okuduğum ve bitirdiğim dönemde herkese Kotbus Üniversitesi'ni tavsiye ediyorum. Çünkü herkese açık bir şekilde izin veriyorlar. Yani alıyorlar, gerçekten öğrenci alıyorlar. Ama nasılsa Kotbus beni alır deyip tek bir üniversiteye başvurmak çok büyük bir yanlış olur. Yani önünüze gelen neredeyse her türlü üniversiteye başvurun. Güneydeki üniversiteler daha kaliteli, güneydeki üniversitelere girmek daha zordur. Kuzeydeki üniversiteler daha düşük seviyede en azından güneydekilere göre ve kuzeydekilere girmek daha kolaydır diye. Böyle bir şey var mı cidden? Ya da hala var mı? Şöyle var. Türkiye'de üniversiteler isimleriyle anılır. Almanya'da üniversiteler fakülteleriyle anılır. Güneydeki üniversitelerin bu güzel isme sahip olmalarının nedeninin %85-90'ının teknik üniversite olması ve güneydeki üniversitelerin çoğunun bu kadar iyi olmasının nedeni biraz BMW, biraz Mercedes, biraz Porsche. Yani orada yetişen çocuklar gerçekten bu tarz şirketlere direkt giriş yapabiliyorlar. Bu şirketler ve üniversiteler bağlantılı çalıştığı için. Ama işletme mezunu olarak bitirdiğim üniversite marketingde birinciydi. Ki Kotbus'a haritadan baktığınızda bayağı çok kenarda köşede, çok da ünlü, sesli olmayan bir üniversite ama marketingde birinciydi benim bölümüm. Pazarlamada mesela lojistik bölümünde Hamburg bölgesi bir numaradır. Hala tartışmasızdır. Fahrzeugtechnik dediğimiz bölümlerde Aachen Üniversitesi ya da Karlsruhe Üniversitesi iyidir. Yani o anlamda güneydekiler iyi, kuzeydekiler kötü karşılaştırmasını açıkçası liselerde yapabiliriz. Evet, böyle bir sistem var. Ama üniversitelerde çok güzel bir dağılım var Almanya genelinde. Hayır, zorunluluk olarak doğru. Teknik bölüm seçecekseniz evet, güneydekiler daha zor. Sonraki sürecinde Almanya'daki üniversiteden mezun olduktan sonra ya da master eğitimini alırken ki sürecinden itibaren iyi ki burada okul okuyorum dedim mi, yoksa abi zaten üniversite mezunuyum, niye master yapıyorum ki, şuraya bir işe girip de çalışsam daha iyi olmaz mı, boşuna vakit kaybediyor muyum mu dedin? Sence bu bir kayıp mı yoksa bir avantaj mı? Yani bunu ikiye bölecek olursak maddi ve manevi olarak maneviden başlamak isterim. Entegrasyon en başta ki sıfırdan hani Türkiye kafasıyla gelmiş 22 yaşında gelmiş biri olarak geldiğim gibi işe başlasaydım muhtemelen bizim burada bahsettiğimiz bu 60 nesliyle devam eden bir kafa yapısına sahip olup burada bu şekilde yaşamaya devam ederdim ve muhtemelen Almancayı hiç öğrenmezdim ya da bu seviyeyi hiç getirmezdim. İhtiyacım yok diye. Bu anlamda bana çok çok büyük bir katkısı oldu. Çünkü ister istemez Türkiye'de yalnız olmadığımız için hani bir baba, bir arkadaş, bir ne bileyim birileri yanımızda olduğundan tek başımıza bir şey yapamayız herhalde inancıyla yetiştiriliyoruz. Almanya size tek başınızda ayaklarının üzerinde durabilmeyi ve tabii ki bununla mücadele edebilmeyi gösteriyor. Döve döve öğretiyor. Ama nasıl? Üniversitenin bana kattığı en büyük katkı buydu. Çünkü sokağa çıktığım zaman herhangi bir Almanın ırkçı konuşmasına dönüp çok güzel cevap verebiliyorum ve aldığım tepkiler genelde Almanca biliyormuş oluyor. Bunun dışında hani Türkiye'de çıkıp bu kadar kolay iş arar mıydım şu an burada aradığım gibi zannetmiyorum. Bunun bana kattığı en büyük özgüvendi üniversite. Çünkü üniversitede size sadece ders öğretmiyorlar. Hani dersin içerisinde bir amaca, bir projeyi nasıl sonuca odaklaştırırsın? Nasıl bunu hiçbir sıkıntıya maruz kalmadan ya da çökmeden yapabilirsini öğretiyorlar. Bu hayat içerisinde en önemli derslerden biri. Analitik düşünce. Analitik düşünce, kısa zamanda hani deadline'larda sonuç odaklı çalışma, grup çalışmaları özellikle yani birden fazla farklı düşünceye sahip olan insanları bir araya getirip hadi bakalım proje çıkartın demeleri. Demokrasi. İnanılmaz bir şey. Ki bunları hani dediğim gibi aslında en başında bunları çalıştığın dönem sırasında yapıyorsun. Yani aslında sadece hayatında okul yok. Aynı zamanda programlaman gereken bir iş süreci var. Bu öğrettiği en büyük şeylerden biri. Bir ikincisi açıkçası üniversiteyi bitirdikten ve iş hayatına başladıktan sonra bu cümleyi kurdum. Yani gerçekten gerekiyor muymuş master yapmam? Çünkü aslına bakacak olursanız
Almanya kurallarına göre, iş kanununa göre bachelor ve master arasında en az 200 euroluk bir maaş farkı nette olmak zorunda. Yapıyorlar mı? Uygulamada var mı? Hayır. Hatta başladığım işte Ausbildung'u bitirmiş olsam muhtemelen daha yüksek maaş alırdım. Hala canım acır o konuda. İlk başladığımızda iş arama sürecinde Almanya'da hangi üniversiteyi bitirdiğiniz çok yüksek bir üniversite ve çok iyi bir not ortalamasıyla bitirmediyseniz çok büyük bir önemi yok. İşe başladığınız anda kendinizi satma yeteneğinizle ölçülürsünüz. İlk işe başladığımda çok düşük bir maaşla başladım. Gerçekten o zaman bir sorgulamıştım. Almancayı öğrenip direkt iş hayatına başlasam şu an muhtemelen işte üniversiteyi 4,5 yılda, 4 yılda bitirdim. En az 2-3 yıllık bir deneyimim olurdu. Hani çok daha hızlı hareket ederdim. Ama ilerleyen zamanlarda iyi ki de yapmışım diyor. Yani çok büyük bir kayıp olarak görmüyorum açıkçası. İş deneyimi kazandıkça master'ın size ileriki şeylerde büyük katkıları var yani. Bugünkü konuğumuz Burla Cankurt'tu. Burla Ahlem Cankurt'tu. Ahlem. Ahlem. Teşekkür ederiz konuk olduğun için. Bir dahakine görüşürüz. Turuncu Koltuk yeni bölümleriyle ilerleyen haftalarda devam edecek. Bizi izlemeye, takip etmeye ve sizi sevmeyi unutmayın diyorum. Görüşmek üzere.